masinaehitus ja energiatehnoloogia protsesside juhtimine. 21. sajandi väljakutse tööstustele on ressursitõhus ja keskkonnasäästlik tootmine. Seega on vaja insenere, kes tunnevad kaasaegseid tehnoloogiaid ja suudavad olemasolevaid tootmisi efektiivsemalt toimima panna. TalTechi Virumaa kolledži masinaehitus ja energiatehnoloogia protsesside juhtimise õppekava valmistab ette uue põlvkonna spetsialiste kahel peaerialal: energiatehnika ja masinaehitustehnoloogia. Energiatehnika peaerialal õpid tippspetsialistide juhendamisel valdama Eesti kaasaegseima elektri- ja alajaamade tehnoloogiaid. Õppetöö osana kavandad nii päikese kui tuuleenergial põhinevat energiatootmist ning nende rakendamist energiasäästmiseks. Masinaehitustehnoloogia peaerialal omandad põhjalikud teadmised uusimate tööstuses kasutusel olevate tootmisrobotite, masinate ja seadmete tööpõhimõtetest, ehitusest, detailide ja masinate projekteerimisest ja modelleerimisest. Nii suudad optimeerida ja juhtida tehnoloogilisi protsesse ning kujundad tuleviku tehaseid. Õppekava on loodud koostöös Eesti suurimate tehnoloogiaettevõtete ja energiatootjatega. Kõigi erialade õppetöö sisaldab suures mahus ettevõtte praktikat, õppekäike ja projektipõhist õpet. Praktika ja projektide abil arendavad tudengid erialaseid teadmisi, inseneri mõtlemist ja meeskonna tööoskusi. Tule õppima masinaehitus ja energiatehnoloogia protsesside juhtimist. Meie vilistlaste teadmisi ja oskusi hinnatakse kõrgelt. Praktilised oskused loovad sisulise väärtuse.